Turabaramukije bakunzi bacu musanzwe mudukurikira, turabazana ijambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 5 umurongo wa 17. Yohana ubutumwa bwiza ibice 5 umurongo wa 17 haravuga ngo Yesu arababwira ati, Data arakora kugeza n'ubu, nanje ndakora. Amen. Data arakora kugeza n'ubu, nanje ndakora. Kuzana ijambo ryiza rikubwira yuko Yesu ndahengeshanya gukora, aguma akora, abandanya akora, ntiyigeze ahagarika. Hari igihe umuntu aca mu bihe bigoye akibaza ngo Yesu ntiyakora, akibaza ngo Yesu yamwibagiwe, akibaza ngo yaratawe. Uyu nawe niko byari bimeze. Uyu muntu yari umuntu wari umaze imyaka 38, niyo myaka yari amaze ari mu kibazo. Bibiliya ntivuga imyaka yari afise yiwe y'amavuko, ariko ivuga imyaka yamaze ari ku kidengeri. Rero inzira imwe yo gukira kwari uguca muri pisine yari iraho. Urumva ngo amazi nawe yihindurije. Igihe marayika ngo aje ngo watanga wundi kujamo ngo yakira indwara iyafise yari yo yose. Yesu arahagera. Haleluya. Ndakunda Yesu. Nawe ndakwifuriza mwene data, Yesu aho ageze birahinduka. Yesu aho yinjiye birahinduka. Mwibuke n'igihe yinjiye mu gisagara cy'Inayini byarahindutse. Byarahindutse, hari umururazi, hari amarira, hari umuborogo. Yesu yinjiye birahinduka. Nawe ndakubwiye ngo Yesu nagera iwawe birahinduka. Uyu rero Yesu ngo ahageze aramubwira ngo mbega ugomba gukira, kubera yuko yari amaze igihe kirekire kandi nta murwaza yari afise. Nawe wongera ati njyewe simfise umvugira, njyewe simfise umfasha. Yesu yahageze. Haleluya. Yesu yahageze ku bwawe mwene data. Yesu yahageze ku bwawe, kandi byari byarananiranye arabihindura. Haleluya. Byari byarananiranye biremera. Ndakubwiye ngo yahageze. Tutegereze. Oya, yahageze. Ngo ahageze rero abwira uyu ati ikorere ikirago cyawe ugende. Yatanguye kusobanura, nta muntu mfise ntiyamenye uwo babavugana. Rimwe na rimwe hari igihe Yesu akugenderera ntumenye uwo muri kumwe, ntumenye uwo mwamuganira, ntumenye ko yatashe iwawe. Yatashe kwa Zakayo birahinduka. Ndakwifurije ngo nawe atahe iwawe mu izina rya Yesu. Aho ageze birahinduka. Ndakubwiye ngo aho ageze birahinduka. Uyu abarakize. Abafarisayo babatanguye imbari ngo ninde wamukirije ku isabato. Hari igihe Imana ikora, kandi bahora bamubonaho. Batangura ngo wakoze ku isabato. Ndavy'isabato. Yesu ahageze ntaraba ngo n'ivy'isabato, ndareba ngo niki. Arakora. N'ubu karakora. Na uyu mwanya karakora. Uyu mwanya nangubarira karakora. Haleluya. Batangura kwibaza byinshi. Yesu abishura rino jambo arababwira ngo Data arakora kugeza n'ubu. Haleluya. Data arakora kugeza n'ubu. Wa muntu yari yikoreye ikirago ciwe, batangura imbari. Yesu arabishura tikumuriburanya mu mitima ko muravuga byinshi, ariko mbamenyesheje yuko Yesu akora kugeza n'ubu. Nawe uvuga ngo ndufise umuntu, Yesu arahari ku bwawe. Yesu yikoreye ibyaha byawe, ntaca atogukorera. Bibiliya iravuga ngo mbega itarimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu, yoburite kutugabirira byose muri we. Mwene data, humura, reka gutinya. Yesu yahageze. Yageze ni wawe, yageze nari ukorera. Kandi birahinduka. Yesu aravuga ngo Data arakora kugeza n'ubu, nanje ndakora. Imana ihabwe icyubahiro. N'iyi saha n'uyu munota Data karakora. Humura wewe wari mu bibazo, humura wewe warebeye ko ndawukureba. Yesu karakubona. Imana iguhezagire, Imana ikugirire neza. Umengeshe yuko Yesu n'ubu karakora, n'uyu mwanya karakora, n'ubu karakora. Imana ihabwe icyubahiro. Ndahagarika akangwa n'ibihe kuko niwe mugenga w'ibihe. Imana ihabwe icyubahiro. Ndakengwa akorera ku mwanya. Imana ihabwe icyubahiro. Ushobora kurira. Bibiliya iravuga ngo ari kurira korarira umuntu, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Imana ihabwe icyubahiro. Wowe bamaso witegure kuko Data arakora kugeza n'ubu, ngo nanje ndakora. Humura mwene data, sinzi ibyo umazemo igihe. Uyu yari amaze ikibazo yakimazemo myaka 38.
hari abandi bagiye bamara imyaka myinshi mu bibazo bitandukanye, ariko Yesu ntakangwa n'imyaka wowe umaze muri icyo kibazo. N'ubu karakora, n'ubu karakora, kandi yahageze. Kandi aho hageze birahinduka, kandi aho hageze impundu ziravuga, kandi aho hageze haba umunezero, kandi aho hageze imiryango iriyugurura. Imana ihabwe icyubahiro. Ntuhagarike umutima. Yesu karakora kugeza n'ubu. Yesu abagirire neza kandi abiteho. Data, mu izina rya Yesu ndasengeye abana bawe. Mana, uyu yaramaze mu kibazo imyaka 38 ariko urahagera. Hari abandi nabo bamaze imyaka mike kuri iyi cyangwa niyo birenga bari mu kibazo, ariko waduhaye rino jambo ngo turitangaze kandi tukamenya yuko ukorera mu ijambo, uhagarara mu ijambo, ugategeka, uhagarara mu ijambo, icyo uvuze ngo kikaba, wategeka bikarushizaho gukomera. Turizeye imbaraga z'ijambo, turizeye ko n'uyu munota kurakora. Ubugirire neza umuntu wese wawe twumva aho ari hose, atabarwe nawe mu izina rya Yesu. Amen.